Helo a chroeso i sesiwn 2 safon uwch 14, adran A, a fyddwn ni eto'n edrych ar cwestiwn 10 marc yma ynglyn â'r papur cymdeithaseg. Felly y cwestiwn byddwn ni yn ffocysu arno heddiw, sef grwpiau ffocws. Den ni nôl i edrych ar y eitem yn y man, ond jyst i chi falle ar adeg yma, os ych chi gyda nodiadau chi'r grwpiau ffocws, i chi gael un wrth eich ochr chi i weld faint ydych chi'n ei wybod i brofi eich wybodaeth. Felly, 14 cwestiwn A, mae hwn yn gwestiwn sy'n 10 marc. 10 marc sy'n golygu bysyn ni yn ceisio cadw at rhyw 10 munud i wneud y cwestiwn yma, achos mae angen i chi sicrhau digon o amser i wneud y cwestiwn 30 marc ar fethodoleg, gan hefyd gofio bod gyda chi cwestiwn 20 marc a 40 marc yn adran B. Felly mae eitha lot i wneud ar papur 4 yma. Felly 2 bwynt, os chi'n cofio, 2 gryfder neu 2 wendid, mantais neu anfantais i be bynnag sy'n cael ei ffocysu o fewn y cwestiwn. Unrhyw der methodoleg yn gallu ymddangos, felly mae angen i chi sicrhau eich bod chi'n yn gwybod y gwybodaeth yma o flaen llaw. Mae rhaid i chi cyfeirio at yr eitem, yn amlwg mae hwnna'n rhywbeth chi'n methu paratoi yn gyfan gwbl am, oherwydd chi ddim yn gwybod beth yw cynnwys yr eitem, ond yn amlwg allwch chi ymarfer hyn wrth wneud cyn papurau i wybod sut i gyfarwyddo gyda'r term o fethodoleg i fewn gyda gwybodaeth yn yr eitem dan sylw. Mae rhaid ateb y cwestiwn yn amlwg pam fod ymchwilydd wedi dewis y dull yma neu y ffordd yma o wneud beth maen nhw wedi sicrhau o fewn yr ymchwil. Yr ymchwil yn yr eitem, cofiwch, mae'r eitem sy'n holl bwysig, dim yn gyffredinol pam byddwn ni'n defnyddio grwpiau ffocws, ond pam yn yr eitem yna, pam yn y sefyllfa dan sylw. Mae rhaid defnyddio termau cymdeithasegol amlwg, so chi'n cofio o'r sesiwn gyntaf, y DDECC, so dilystrwydd, dibynadwyedd, ethigol, cynrychiolaeth neu cyffredinoli. Mae rhaid i chi sicrhau bod chi'n adnabod y termau yma i sôn am eich cryfderau neu gwendidau o fewn y cwestiwn. Cofiwch gallai eich 2 bwynt fod yn egluro'r un term. Er enghraifft, gall chi roi 2 bwynt i fi ar ddilysrwydd, ond bod chi yn sôn am 2 wahanol beth. Wneud gyda ddilysrwydd. So gallwch ddefnyddio enghreifftiau astudiaethau a chymdeithasegwr i gefnogi neu gwella ateb. Does dim rhaid wneud hwn, ond os ych chi'n teimlo fel bydde hwnna'n cyfoethogi eich ateb chi ac yn dangos gwybodaeth yn ddwys o ran yr hyn i chi'n wybod am y term, yna byswn ni'n argymell eich bod chi yn ceisio gwneud. Dyma'r cynllun marcio, felly AA1, mae hwn falle nhw 4 marc. So atebion sy'n dangos gwybodaeth a dealltwriaeth fanwl o ddamcaniaethau, cysyniadau, tystiolaeth gymdeithasegol sy'n berthnasol i gyd-destun y ddadl. Hynny yw, ydych chi'n deall beth yw'r term yn y cwestiwn a ydych pwyntiau chi yn adlewyrchu hynna. Okay. Wedyn 6 marc yma 2, hynny yw bod chi yn gallu manwl i ddethol cymhwyso a dehongli y cwestiwn. Ydych chi'n deall o fewn y cyd-destun y cwestiwn ei hunan, sef yr eitem. So mae 6 marc ar hynny. Fel nes i ddweud, mae'n holl bwysig eich bod chi yn defnyddio 2 reswm, a bod y 2 reswm yma yn glir. Pam mae arholwr yn marcio'r cwestiwn yma, byddai'n neud synnwyr os mae yna 2 bargraff clir, so y reswm cyntaf, yr ail reswm, a bod nhw'n gwybod chi'n symud ymlaen i pwynt nesaf. Paidwch wneud yn angeglur i'r arholwr, chi moyn ennill marciau llawn os chi gallu yn y cwestiwn yma, yn amlwg, a mae strwythur yn rhywbeth sy'n holl bwysig. Felly cofiwch angen i bob reswm cyfeirio at eich cysyniadau chi, naill ai dilystrwydd, dibynadwyedd, ethigol, cynrychiolaeth neu cyffredinoli. Dyma nhw yn eto i chi, so os chi'n sôn am hyn, neu os
os bod ymchwil gyda'r nodweddion yma, mae yna safon i'r ymchwil. So dilysrwydd, chi'n cofio, ydy hwn yn fanwl gywir? Pa mor fanwl ydy hwn? Dibynadwyedd, os modd ailadrodd hyn, os ydych chi, mae hwnna yn ddibynadwy, it's reliable. Ydych chi'n gwneud yr un cwestiynau? Os mae'r un set o cwestiynau, mae hwnna'n cynyddu dibynadwyedd. Dilysrwydd yn amlwg yn wahanol i hynny, os chi'n rhoi y cyfle i bobl i drafod, wedyn mae hwnna'n mynd i fod mwy manwl, mae hwnna yn geiriau nhw i hun. So mae cyfweliad anstrwythedig yn fwy ddilys, ond wedyn mae holiadur yn llawer mwy ddibynadwy, herwydd mae gyda chi'r un set o cwestiynau, dylse bod pobl yn dilyn yr un fformat fyna, chi gallu ailadrodd e. Fi methu ailadrodd sgwrs gyda rhywun. Dyna pam mae cyfweliad answythedig ddim mor ddibynadwy. So ethigol amlwg ydych chi yn dilyn moesau ar gyfer yr ymchwil yma. Cynrychiolaeth, os gyda chi cynrychiolaeth o fewn yr ymchwil, fewn y poblogaidd y sampl. Os oes gyda chi cynrychiolaeth o gwahanol fathau o bobl, oedran, gender, grwpiau ethnig, dosbarthiadau, yna chi'n gallu cyffredinoli bod y pobl sydd gyda chi yn eich sampl chi yn cynrychioli y boblogaeth wedyn. So you can generalise bod hwn yn gywir. Felly, y cwestiwn dan sylw te. So nodwch a glirwch ddau reswm pam penderfynodd yr ymchwilwyr defnyddio grwpiau ffocws yn ei ymchwil. Fi'n mynd i roi munud i chi fan hyn, allwch chi rhoi pause ar y fideo yma mwyn darllen yr eitem eich hunan. A wedyn darllenwch y cwestiwn eto, ewch nôl i'r eitem. Be sydd o fewn hyn sy'n dangos pam beth nhw wedi defnyddio grwpiau ffocws. Felly mae hyn, yr eitem, yn sôn am tadau, yn sôn am fod yn dadau. Mae'r astudiaeth yn ceisio dod i wybod faint o ran sydd gan dadau mywydau teuluoedd. Hefyd yn ceisio gwybod agweddau dynion tuag at adolaeth, fatherhood, a sut mae cydbwyso'r rôl honno ag ymrwymiadau byd gwaith. Maen nhw'n cynhalu yr ymchwilwyr 61 o gyfweliadau strwythedig iawn, so structured, a dynion oedd yn gweithio mewn amrywiaeth o swyddi gwahanol. Cafodd partneriaid dynion eu cyfweld ganddyn nhw hefyd. Cynhaliodd yr ymchwilwyr i 3 grŵp ffocws hefyd lle oedd tadau'n cael ei annog i siarad yn fwy manwl am materion sy'n wneud â adolaeth. Felly, be byswn i'n gwneud yn gyntaf? Wel, edrych ar grwpiau ffocws eu hunan. Beth ydy grwpiau ffocws? Sut mae hwnna yn gallu cyfeirio at eich cysyniadau chi o DDECC? Dyma cwbl o bethau fi wedi rhoi lawr fan yn barod chi sy'n ysgogi eich meddyliau chi. Os mae gyda chi chnodiadau chi, falle byddwn ni'n gwneud nawr yw ceisio cael yna wrth eich ochr chi, a newch rhywch fath o map meddwl sut mae pwyntiau grwpiau ffocws yn deillio i dilysrwydd neu dibynadwyedd neu cynrychiolaeth. Y ffactor mwyaf byddwn ni'n dweud gyda grwpiau ffocws yw dilysrwydd a cynrychiolaeth. Felly dilysrwydd modd archwilio barn aelodau'r grŵp yn eithaf manwl, gallu datgelu llawer o wybodaeth. Dilysrwydd eto, gall aelodau dylanwadu'r eraill i ysgogi nhw i drafod syniadau, nad oedd yr ymchwilwyr wedi ystyried, felly chi'n cael mwy o wybodaeth na o'ch chi'n disgwyl efallai. Aelodau eu hunan sy'n lliwio drafodaeth ac yn ymateb i'w gilydd, nhw sy'n cael perchnogaeth ar ymchwil, dim y person sy'n cynnal yr ymchwil ei hunan. Felly mae fe'n eitha rhydd fan hyn. Mae sesiynau'n creu data cyfoethog sydd hefyd yn lleihau effaith yr ymchwilydd. Felly mae fe hwn yn fwy i'r bobl sy'n cael chwarae rhan yn y grwpiau ffocws, maen nhw'n cymryd fwy o reolaeth. Cynrychiolaeth hefyd gallu cyfeirio llawer o bobl yn ystod yr un amser, arbed amser ac yn rhatach a defnyddio cyfweliadau unigol. Nawr, mae fe hwn fan i chi sydd ydych chi yn ceisio cynllunio am yr ateb. Allwch chi naill ai wneud fel tabl fel hyn, cryfderau,
Okay, so meddwl am 2 gryfder. Os chi yn meddwl am gymryd-segwyr, allwch chi roi nhw yn canol y tabl, yna gwybod fyr eitem. So mae'ch cryfder chi yn mynd i fynd gyda'r gymryd-segwr, bod chi'n dangos, wel, mae hwn wedi digwydd yn ymchwil yma, felly fi'n gwybod bod hwn yn gryfder, a wedyn ewch at y gwybod fyr eitem hefyd wedyn. Cofiwch bod rhaid i chi sôn am yr eitem. Okay? Neu allwch chi wneud map meddwl fel wedys i, allwch chi cael yr holl bethau yn dod mewn i fan yna. Felly unwaith chi roi eich syniadau chi ar map meddwl neu ar ffurf tabl, allwch chi fynd ati creu ateb. Beth fi'n gwneud fan hyn yw creu rhyw fath o ateb i chi. Falle bod yn syniad i chi wneud eich ateb chi gyntaf a dod nôl i wirio'n erbyn yr ateb yna os chi eisiau, mwyn gweld oes strwythur gyda chi sy'n glir fan hyn, fel rhyw fath o checklist fel bethau. Nawr fydd uwcholeuo, cysyniadau, cyfeirio at y cwestiwn, ac wedyn eitem hefyd. So bob tro mae'n un yn dod i fyny, mae'n un yn cael ei uwcholeuo. Beth fi heb rhoi mewn fan hyn, ond i'n meddwl falle sy'n heri chi wneud, yw oes gyda chi unrhyw fath o gymryd-segwyr, gallwch ychwanegu falle i'r ateb i wneud hwnna'n hyd yn oed yn well. Ond cofiwch, does dim rhaid i chi ychwanegu nhw. Hwna'n sy'n rhyw fath o her falle i chi i adolygu gyda. Felly, y cryfder cyntaf o ddefnyddio grwpiau ffocws o fewn yr ymchwil hon yw ei bod yn galluogi casglu gwybodaeth fanwl a chyfoethog sy'n cyfrannu at y ddilysrwydd yr ymchwil. Felly, y pwynt cyntaf bydd ddilysrwydd. Roedd hyn yn hanfodol mwyn cael dealltwriaeth, ddyfnach o agweddau tadau tuag at y dolaeth. Mae'r dillon yn annog cyfranogwyr i deimlo'n cyffyrddus ac i rannu profiadau agored ymhlith unigolion sy'n mewn sefyllfa tebyg. Tadau eraill, gan arwain at ddata mwy dilys ac ystyrlon. So eto, mae cyfeiriad y cwestiwn yn amlwg, mae eitem yn glir hefyd. Bod ymchwil wedi defnyddio cyfeiriadau strwythedig, so ni'n gwybod dim just grwpiau ffocws i gael ei ddefnyddio, mae cyfeiriadau strwythedig hefyd, i fesur faint o ran sydd gan y tadau yn ymarferol. Mae grwpiau ffocws yn fwy addas ar gyfer archwilio agweddau safbwyntiau, nid yw cefnogwyr wedi cyfyngu gwestiynau penodol a bartoi'r ymlaen llaw. Yn hytrach, gallai fynegu barn a'i teimladau yn rhydd ac yn naturiol. O ganlyniad, mae hyn yn cryfhau dilysrwydd y canfyddiadau. Yr ail gryfder o ddefnyddio grwpiau ffocws yw ei bod yn arbennig o addas ar gyfer trafod pwnc sensitif, sef sut mae tadau yn ymdopi a chyfrioldebau. Tydolaeth ochr yn ochr a gweithre. Felly, pwnc sensitif, mae'n rhoi amser iddyn nhw i drafod ymhlith ei gilydd, so cwmni tebyg, mwyn trafod pethau o fewn profiadau unigol nhw. Roedd hi'n bwysig sicrhau bod cyfranogwyr yn teimlo'n hamddenol ac yn hyderus i drafod eu profiadau heb ofn barn neu feirniadaeth. Mae'r amgylchedd y cefnogwr hwn nid yn unig yn hyrwyddo ystyriaeth moesegol ethigol, ond hefyd yn cynyddu dilysrwydd. Felly, ni wedi cyfro fyna ethigol, moesegol sy'n pwnc sensitif a hefyd dilysrwydd o fewn yr ail bwynt, gan rhoi amser a lle i gyfranogwyr ymateb yn ei ffordd eu hunain ac yn onest. Felly, os ydych chi yn gwneud y cwestiwn yma, ceisiwch wneud yr un fath o strwythur â hyn, mae'n glir, a chi'n cyfeirio at pob peth sydd angen i chi gyfeirio ato. Mae'n glir, mae hefyd yn gweithio fel checklist i chi eich hunan i weld, fi roi cysyniadau, fi creu y cwestiwn, mae gen i'r eitem, a falle bod gyda chi cyntesegwr hefyd, a mae fe'n rhoi rhyw fath o ffyrdd i chi weld yn glir bod chi wedi ateb y cwestiwn yna yn dda. Felly, gobeithio bod hynny yn rhyw fath o help i chi i gynllunio'ch cwestiwn 10 marc. Be byswn ni yn argymell y bod chi yn gwneud yw cliciwch ar y link i'r quiz i weld faint i chi wedi i ddeall o'r sleidiau yma i wneud gyda grwpiau ffocws a cwestiwn 10 marc. Beth byddwn ni'n gweud yw'r her mwyaf gyda cwestiwn 10 marc yw'r ffaith bod yna unrhyw fath o derm yn gallu
dod i fyny. Felly mae angen i chi sicrhau bod chi'n adolygu y termau yma yn drylwy, achos gall unrhyw beth ddod fyny o fewn yr eitem yna. A fel nes i ddweud, beth sy'n holl bwysig hefyd yw'ch bod chi'n sicrhau cyfeirio digon aml i'r eitem, bod chi'n deall y cysyniad na o fewn cynnwys y cwestiwn. Paidwch jyst rhoi popeth i chi'n gwybod am y cysyniad, mae rhaid i chi ateb y cwestiwn yna yn eglur.